head vaatajad ja kuulajad, investeerimisklubi 2.0, tänane saatekülaline on Ivo Remmelg. Ja räägime Ivoga täna sellest, kuidas arukalt investeerida iduettevõtetesse. Ivo on äriingel, seal hulgas Eesti äriinglite assosiatsiooni Estpan asutaja liige ja juhatuse liige. Ivo on Superhero Capitali üks eestvedajatest. Ivo on ettevõtja, kes on olnud seotud paljude valdkondadega audiosüsteemidest, autoalarmidest kuni telekommunikatsioonini. Ja Ivo on kirjutanud ka raamatu, kes on tõeline juht. Tere, Ivo! Tere! Ja meie oleme Markus Roogna ja Paavo Siiman, tänased saatejuhid. Ivo, lugedes ette sinu iseloomustust, sa oled olnud väga aktiivne mitmetes valdkondades. Tegeled ingelinvesteeringutega, mentordad, kirjutad raamatuid. Kuhu su peamine energia praegu läheb? Täna läheb energia peamiselt kolme kohta. Nagu sissejuhatuses ütlesid, olen Estpani presidenti ja juhatuse liige. Siis ma olen Soome varajase faasi riskikapitali fondis venture partner ja sellise oma ettevõtmisena teeme sõpradega Romivo hedge fondi, kus spekulatiivsete strateegiatega otsime siukest double digit tootlust 30% või rohkem aasta baasilt ja seda nii valuutaturgudelt kui aktsiaturgudelt. See on mitteavalik fond sõprade enda varade juhtimiseks peamiselt. Mis need ajalised proportsioonid on, et kuidas sa jõuad nii paljudega tegeleda, et palju uneaega on ja palju siis muude tegevuste jaoks läheb? No õnneks Estpanis on ka palgaline tegevjuhtkond, kogu juhatus ja presidendi töö on vabatahtlik, nii et sinna liiga palju ei lähe. Tema ajaliselt kõige rohkem täna ikkagi kulub startupide otsimise ja deal flow'ga töötamise peale. Eks see natukene sõltub, mul enda jaoks on pandud nagu selline nii-öelda nägemus, et ma tegelen sellega, mis kõige rohkem raha pikas perspektiivis sisse toob, eks ole, et nii et see töömaht võib muutuda ühest valdkonnast teise. Siis nagu Paavoga sissejuhatuses põgusalt mainis, et sa oled tänaseks juba jõudnud tegeleda nii mitmeski valdkonnas, et kui kerida natukene aega tagasi, millega üldse sinu professionaalne karjäär alguse sai? Õppisin Tallinna Tehnikaülikoolis elektroonikainseneriks, tööstuselektroonikuks. Erialal praktiliselt polegi tegelikult töötanud, õnneks andis ta hea siukse tehnilise tausta, millega tänapäeva startup paremini mõista. Kooli ajal töötasin ülijuhtivuse laboris ja need, kes seal tol ajal kõik töötasid, nendest on saanud suured juhid, ehk see oli siis ülijuhtide labor naljaga pooleks. Ja juba siis hakkasime seal koos sõpradega koos tootma elektroonikat ja seda turul, kadakaturul ja siis autokauplustes müüma. Peale ülikooli siis kohe läksin, asutsin oma ettevõtte ja hakkasin paigaldama autolarme, autoraadioid. Ja see oli väga huvitav aeg, oli kokkupuudet mafiaga ja katusepakkumise ja kõige muuga ja mitmeid pätte sai koostöös politseiga kinni võetud. Ja siis too tundus liiga igav ja tahtsin vahetada valdkonda, alustasin koostööd Sveitsi firmaga Ascom, mis on nagu Siemens Saksamaal ja Nokia Soomes. Ascom oli siis Sveitsi telekomi ettevõtte ja siis hiljem see minu alustatud ettevõtmine ühines telegruppiga. Telegruppiga olin seotud kokku vast kuskil 18 või 19 aastat. 2002 müüsime telegruppi maha Telia tütarfirmale ja Merkole ja siis mõni aasta hiljem ostsime selle tagasi ja mõlemad olid päris head diilid. Ja sellest ajast peale siis kokku 18 aastat olen investeerinud ka iduettevõtetesse. 2017 müüsin oma aktsiad telegrupis maha kaasasutajale ja sellest ajast peale olengi siis täiskohaga investor, juhin investeeringuid. Kuidas üldse
sa nii mitmesse valdkonda oled sattunud tegema , et miks ma seda küsin , et tihtipeale võib-olla valitakse üks valdkond välja ja siis minnakse seal hästi-hästi süvitsi . aga sa oled niimoodi erinevates valdkondades nagu kätt valgeks saanud . just , vaata , kui istud kodus , vahid telekat ja kõikidele võimalustele ütled ei , siis ei juhtu mitte midagi peale selle , et mõne aja pärast tuleb võib-olla telekas välja vahetada . Ja kui sulle meeldib öelda võimalustele jaa , siis elu veeretab sulle neid järjest rohkem ja rohkem ette ja siis teedki oma valikuid huvitavamate valdkondade ja huvitavamate asjade vahel . ehk siis puhtalt enda proaktiivne pealehakkamine ja sihuke vastuvõtlikkus . Igal juhul jah , ma oma lastele olen ka öelnud , et kui õpetaja tuleb ja küsib , et kes tuleb mulle appi toole tõstma , siis igal juhul tasub tõsta käsi üles ja mine tea , mis sealt tulla võib . mina sattusin niimoodi kooli ajal lihtsalt sellepärast , et tõstsin käe üles , sattusin oma diplomitööd tegema Soomesse . aga noh , tol ajal noh , riik just nagu avanes ja esimesed said sõita välismaale , et see oli päris vahva  väga head põhimõtted juba saate esimestel minutitel . Mõningaid siukseid ettevõtlusalaseid edulugusid sa rääkisid , et siin osaluse müük kaasasutajale ja siis samuti see tehing Merko ja Teliaga , et kui sa äkki saad mõned siuksed suurimad edu verstapostid võib-olla välja tuua , mis sul ettevõtjana on olnud , et saad sa mõningaid lugusid ägedaid jagada ? Ma olen hästi õnnelik inimene selles mõttes , et mul on kõik , mis ma enam-vähem ette olen võtnud , kõik on ebaõnnestunud või vabandust , kõik on õnnestunud , et midagi pole ebaõnnestunud . ja võib-olla kõige suurem on ikkagi see , mis kõrvade vahele tuleb , et see kogemus , mis on ettevõtjana saadud . ja on ka väga-väga palju kaotatud ja selle kohta võib öelda , et küll see on olnud kallis koolitus . Aga päeva lõpuks siis ikkagi see kogemus on talletunud ja lihtsalt noh , nii-öelda oled sellest midagi enda jaoks kaasa võtnud . absoluutselt . Kas sa mõningaid selliseid , nimetame õppetundideks neid , oleksid nõus ka jagama ? Jah , no ütleme , mis nagu tihtipeale juhtub , et elu käib lainetena ja börs ja kõik muud asjad , et vahel läheb paremini ja vahel läheb halvemini . siis , kui mitmed ebaõnnestumised järjest on tulnud , siis kindlasti nurga taga on üks suurem õnnestumine . Kohe ette nagu ei kujuta ette , kus see võiks tulla , aga ühel hetkel ta tuleb ja täpselt vastupidi ka , et kui ikka mitu asja on järjest viltu vedanud , siis kindlasti tuleb üks suurem õnnestumine . väga head mõtted . milline on sinu tänane investeerimisportfelli ülesehitus ? Portfelli tuleb diversifitseerida , ehk mune ei saa panna kõike ühte korvi , seda on miljoneid kordi korrutatud ja tuleb edasi korrutada . Et enam-vähem võrdsetes osades on täna nii kinnisvaras , iduettevõtetes kui ka siis Romivo poolt hallatavas fondis ja börsil kaubeldavates aktsiates ja ETF-ides . Aga suurem osa täna ikkagi hetkel on rahas erinevatel põhjustel . Kui suur su portfell on , kui see saladus pole ? Olen seal Äripäeva rikaste topis ka esinenud , ma arvan , et see on umbes õige , mis seal on toodud . Ja kui palju sa tegeled näiteks aktsiate ostmise , müügiga või sa oled pigem väärtusinvestor ? Kus sa oled nagu aktiivsem ja kus sa oled passiivsem ? Just börsil aktsiatega kauplemise poole pealt ma arvan , et täna on börs läinud niivõrd spekulatiivseks , et seal nagu tava- või aekaupleja teadmistega pigem kaotab raha . Et selliseid investoreid väga oodatakse sinna , sest need , kes raha oskavad teha , nendel on vaja kellegi pealt teenida . Et seal on , sellega on nagu raske , noh , aga mis nagu enam-vähem kindlalt võib öelda , et kui pikalt kuhugi sisse minna , siis noh , ta ikka tõuseb , eks ju , ja see aktsiates olemine siis taandab selle inflatsiooni välja . Nii et pikalt võib sisse minna ja selle jaoks võib-olla kõige riskivabamad , diversifitseeritumad instrumendid olekski ETF-id , mõned suuremate indeksi , nii-öelda indeksit jälgivad fondid madala haldustasuga .
millised on veel sinu investeerimispõhimõtted, et ütlesid, et oled praegu palju rahas, ma saan aru, rohkem rahas kui tavaliselt? Jah. Mis põhjusel? Iluti oli üks exit just. Et ei ole jõudnud veel. ei ole jõudnud ära kulutada. Nii et on rahaturule juurde tulemas. Et eelmine suurem exit seal oli raha peaaegu enne kulutatud, kui ütleme paari kuuga oli raha läinud põhimõtteliselt kõik. Et, aga need ei olnud ka nagu halvad investeeringud. Et see on ikka nii, et võimalused presenteerivad siis, kui sa neid kõige rohkem ootad. Võidu ettevõtete juurde või selle protsessi juurde tuleme pikemalt ju tänase saate kõikides osades, aga enne veel seda, et miks just see kasvupalkond ja need idu ettevõtted, et miks nad siit kõnetavad, et võiks ju aksjate ja kinnisvara najal ka oma portfeli üles ehitada? Kinnisvara on tegelikult põhimõtteliselt suhteliselt aeglase kasvuga või noh, eks iga valdkond tegelikult nõuab professionaalset tegutsemist kinnisvara samamoodi. Mina ei ole seal professionaal, et minu kinnisvara portfell eelkõige koosneb sellest, mida ma ise enda jaoks nagu kasutan või minu vanemad. Siis need kasvuvaldkond on sellepärast eelkõige huvitav, et kuna investeerimisperiood on pigem pikavaatega üle 10 aasta, siis tasub investeerida mitmesse riskantsemasse ja seal ka suurema tootlusega instrumenti. Ehk siis saab suurema tootluse 10 aasta jooksul. Et, aga jah, seal kasvuvaldkonnas seal on oluline muidugi diversifitseerida oluliselt, et see, et mingi osa, mingi üks toode nii-öelda kogu oma altkapitali kaotab, see on suhteliselt tavapärane. Ja siis tuleb muidugi otsida ka suuremat tootlust kindlasti. Kui võibolla jätkata selle idude või kasvuettevõtete teemaga, et kuidas sa üldse näed startupi sektorit laiemalt maailmas võrreldes nii-öelda börsi ja muude investeerimisvõimalustega ja küsin just selle nurga alt, et sa mainisid, et turud on aina enam on ju liikumas üksiks spekulatiivseks. Kas me võime sama mõtet täheldada ka näiteks kasvuettevõtete segmentis? Ma ei ütleks nii, et no jah, saab öelda jah ja ei. Jah, selles mõttes, et kui kaks iduettevõtjad tulevad sinu juurde ja presenteerivad kahte slaidi PowerPointi ja küsivad miljon eurot, eks ole sellest, siis mis ta muud on kui spekulatiivne. Aga teisest küljest kõik riskikapitalistid on ikkagi, noh siis see on professionaalne raha, nad on väga kogenud, nad on ise selle tee kõik läbi käinud ettevõtjast exitini, asutanud mitmeid ettevõtteid, et küll nad aru saavad, mis nad teevad ja no, teatud spekulatiivsus on see, mida seal otsitakse neid mitme kümne või sadade kordseid tootlusi, et rahal on kombeks rohkem raha teha ja seda nad tahavadki. Aga kui me nüüd toome siia juurde, no, selle aspekti see küll ei ole nii kolossaalne mahtude poolest, aga kasvu investeerimine või ütleme varajase faasi ettevõtetes investeerimine on ju aina kätte saadavamaks muutumas ka jaainvestoritele ja no, inimestele, kes ei ole seda teekonda professionaalselt läbi teinud. Et kas me võime nagu arvata, et seal on mingisugust mulli või ei ole see, ütleme Eesti näitele, Baltikumi näitele, et kas kasvu ettevõtete sektori segmentis on mingit mulli või ei ole see väide õigustatud? Väga raske on öelda, mis see mulli definitsioon on. Et isenesest eelmisel aastal olid VC investeeringud Euroopas ajalooliselt kõige kõrgemal tasemel. Käesolev aastal on koronaviirus teinud numbrites kergeid korrektuure. Et raha on seal palju ja raha tuleb järjest juurde. Ütleme selle iduettevõtete finanseerimise näol, see on tegemist kahe ärimudeliga, mis teine teisega sümbioosis on. Üks on siis see, mida need startupid teevad ja teine on see, mida fondid, rikkad perekonnad ja need viisi fondid
investeerida tahavad, eks ju otsida kiirelt kasvavaid ettevõtteid ja sealt pealt hästi teenida. Et need on sisuliselt kaks äri mudelit, mis ei saa teineteisita, otsivad teineteist. Korra võtan siin võib-olla sammusega tagasi, et mida sina idu ettevõtteks nimetad? Et ma olen nagu päris mitmed definitsioone kuulnud selle kohta. Tulenevalt nüüd sellest, et kindlasti riskikapitalist tahab sealt pealt tootlust saada, siis idu ettevõtte peab tegema exiti. See on üks väga oluline tingimus. Teiseks, kuna seda investeeringut tehakse väga kõrge väärtuse pealt, ehk siis sisuliselt tuleviku väärtuse pealt, siis ta peab ka väga kiiresti kasvama, et seda väärtust õigustada, mis tähendab siis ütlesi ka, et see ärimudel peab olema skaleeruv, et see peab olema võimalus suurelt kasvada, see peab olema suure turupotentsiaaliga. Kas see peab siis pigem olema tehnoloogia ettevõtte või võib idu ettevõtteks lugeda ka jäätisetootjaid, õlletootjaid, pesupulbritootjaid? Ta nüüd sõltub natukene, et kui mu ärimudel on pesupulbri tootmine, siis tõenäoliselt mitte. Aga kui seda on kuidagi võimalik kiirelt skaleerida, ehk läbi frantsiisi, näiteks nagu McDonald's tegi, siis võib seda idu ettevõtteks nimetada. Kas selline väide või Paavoga nii-öelda saadet ettevalmistades tuhnisime hästi palju erinevaid materjale läbi ja oli erinevat tüüpi kirjandust, mis väitsid, et väidetavalt on enamik ingelinvestoreid nii Eestis kui ka mujal maailmas nii-öelda miinuses oma põhitegevuse tagajärjel. Samas siis on ka võib-olla mingisuguseid muid, sul on võib-olla mingit muud infot tagad, et kui võtta sükene keskmine, kuidas siis ikkagi nagu selles segmendis tegutsed on, et kas valdavalt tehakse seda kasumlikult või on see sõike sotsiaalprojekt? Sotsiaalne komponent peaks seal kindlasti olema, sellepärast, et see tõepoolest investor võib jääda oma investeeringutega miinusesse ja see oleks ju väga kurb, aga kui ta ütleb, et ta sai sellest väga palju uut teadmist juurde, siis see võib-olla ei olegi miinus. Aga rahaline komponent on kindlasti tähtis ja seal on väga raske statistikat teha, sellepärast, et esiteks, kui ma hakkan inglina omale portfelli ehitama, mis siis koosneb, ütleme, 20-30 ettevõttest või investeeringust, iga aasta teen kaks või kolm investeeringut, eks ole, siis mul läheb sellega vähemasti 10 aastat aega. Ja teine asi on siis see, et ka need ettevõtted, kuhu ma investeerin, nendel võtab aega 10-15 aastat, et jõuda exitini. Ühesõnaga siis esimesest investeeringust sisuliselt me peaksime mõõtma 25 aastat, eks ole, et saada täpselt analüütikat selle investeeringu portfelli kohta. Selles mõttes on väga raske öelda ja esimestel aastatel loomulikult ma olen miinuses, eks ole, et pooled investeeringud üldjuhul varajases faasis lähevad aia taha. Ja kui ma teen eks ju 20 investeeringut, siis võib öelda, et 10 nendest läheb aia taha, eks ju. See on nagu täringu viskamisega, eks ju, et sul võib tulla 5 korda järjest 6, eks ole, ja siis viskad 20 korda ei tule ühtegi korda 6, et millal need juhtuvad, iial ei tea. Ja kui alustad ingelinvesteeringutega, siis esimesed investeeringud on kindlasti ebakvaliteetsemad kui hiljem tehtud investeeringud, et ajas ka õpib. Ja täpselt samamoodi nagu iga teise investeerimisega, kus ebakompetentsusel ei tohiks lasta vohada, eks ole, siis ka ingelinvesteeringutes on vaja õppida selleks, et teha vähem halbu investeeringuid. Aga täiesti nii-öelda ainult nagu häid investeeringuid teha ei ole ka võimalik, et seal ka valitseb selline Pareto printsiip, et umbes 20% investeeringutest toob 80% sinu tuludest. Sinu kokemusel, mille poolest on, et esimesed investeeringud ebakvaliteetsemad? Kas sinu kokemusel või mida sa kõrvalt näinud oled? Ei, see on praktiselt kõigil, et väga ütleme, sellainen kindel muster, mille ohvriks ma ka ise olen langenud, on see, eks ole, et
et sa oled teinud oma põhitööd nii-öelda 24/7, eks ole, unetundid arvelt ja siis mingil hetkel saad selle sealt hea exiti või jõuab see ilusti mõnusasti kasumisse, eks ole, ja siis tuleb sinu juurde keegi ja ütleb, et kuule, et mul on jube hea äriidee, et tule finanseeri natukene ja siis vaatad, et noh, näe, mul siin on vaba raha paar miljonit, et noh, paneks nagu siis sellesse ettevõtmisse, eks ole, mis on nagu äärmiselt vale, arvestades seda, et pooled investeeringud lähevad metsa kergelt, eks ju, et panna väga suur osa oma vabast kapitalist ühte ettevõttesse. Aga seda on küllaltki palju nagu esinenud, et noh, loomulikult, kui sul nagu seisab kontol 100 miljonit, noh, siis pole vahet, eks ju, et siis sa saad seda investeeringuid veel jaotada, aga mõistlik jah, ütleme, et vigu vältida oleks mõistlik teha portfell 20-30 ettevõttest ja nendesse igasse ühesse investeerida enam-vähem sama suur summa. Mm-hmm. Et kui ütleme, portfellis on näiteks üks investeering, mis on 200 000 ja siis on 20 investeeringut, mis on 5000, eks ju, siis tegelikult sul ei ole portfell diversifitseeritud. Jah, mm-hmm. Yeah. Ma võibolla rõhutaks seda mõtet, meie ka, mis sa nii-öelda vastuse alguse poole tõid välja, et tegelikult võibolla klassikaline hea investor, väike investor on arjunud aasta põhiselt, kui alguses on ja oma tootlust lugema, et on see siis dividendi tootlus või palju aastaga minu Tallinki aktsia tõusnud on, aga see mõte minu arust on väga hea, et tegelikult tibusid me loeme 20 aasta pärast ja siis loodetavasti suurelt, et... Ja seal nagu esimese aastaga ei saa midagi ja ka väärtuspaberil, eks ju, mis ta on, ei pruugi midagi näidata, et neid lugusid, kus nii-öelda suured tuntud startupid üle maailma kuulsad äkki lõpetavad järsult oma tegevuse pannes uksed kinni, eks ju, need on küll ja küll olnud, mm-hmm. et seal investeering paberil võis olla väga suur vahepeal, aga näppude vahel jääb väga vähe. Yeah. Mida sa ütled nendele, kes kritiseerivad seda ettevõtlusfoorumi, et ütlevad, et startupindus on nagu teiste kulul eraelamise viis? No, sellest me natuke enne rääkisime ka, eks ju, et siin on kaks ärimudelit. Et üks on see, mis professionaalsel riskikapitalistil on, eks ju, kes otsib oma rahale tootlust ja teine on siis sellel iduettevõtjal, kes teeb toodet siis nendele sisuliselt nendele riskikapitalistidele. Ja kui riskikapitalistid on valmis selle toote eest maksma, siis mille poolest erineb mööblist või mingisugusest muust asjast, mida ma füüsiliste masinatega toodan. Raha tuleb samamoodi. Mm-hmm. Ja raha ei ole idusektorisse mitte vähe tulnud. Yeah. Millega seletada nüüd, et Eestis minule teadaolevalt sel aastal on kõige rohkem iduettevõtteid moodustatud? Mis seda põhjustab? Kindlasti need otsused, mida valitsus tegi 90-ndatel Eestit arendades, Eestist on tehtud väga hea ärikeskkond. Me peame seda hoidma ja edasi arendama, me ei tohi. Noh, kui me oleme sportlasina teel olümpiale siis, ja juba Euroopa meistrivõistluse võitnud, eks ole, siis pole mõtet rahastust ju maha võtta, eks ole, ja me peame ikka toetama edasi seda sportlast, et ta jõuaks olümpiale ja võita nii-öelda medalid maailmameistrivõistlustel. Et sama on meiega, et kui meil olid väga head ettevõtlust toetavad seadused, tulumaksu vabastus ja kõik ettevõttega seonduv aruandlus on võimalik teha elektrooniliselt, allkirjastada elektrooniliselt, kõik käib väga kiiresti pliks-plaks, siis seda samasugust asja peame ka edasi hoidma ja toetama, mida lihtsam maksusüsteem, mida vähem muutust maksudega ja mida rohkem me toetame andekate inimeste Eestisse tulemist, kes on Eesti fännid, kes õpivad ära eesti keele ja hakkavad siin ettevõtlusega tegelema sellepärast, et see on maailma kõige parema maksukeskkonna ja ettevõtluskeskkonnaga koht äritegemiseks, siis seda tuleb jätkata. Me ei tohiks anda seda oma nii-öelda kättevõidetud head positsiooni ära. Kui Paavo avas seda kvantiteedi poolt, siis ma küsin natuke ka kvaliteedi kohta, et võttes näiteks siin Eesti, Baltikumi,
või ütleks , et ma julgen väita , et ikkagi kasvuettevõtetesse investeerimine on ju suhteliselt uus valdkond meie kõigi jaoks . Et kui me nüüd vaatame ka täna jaeinvestorile valdavalt kättesaadavaid võimalusi , mis siis võivad tulla on ju näiteks läbi Fundwise'i , Funderbeami ja teiste portaalid , et kuidas sa nende kvaliteeti niimoodi keskeltläbi hindaksid , et kas on tegemist ettevõtetega , mis lihtsalt kuskilt mujalt venture capital'ilt ja Estbanist ei ole rahastust saanud või on ikkagi tegemist heade investeeritavate ettevõtetega ? Ma arvan , et moodi kindlalt väita , et üks on üks ja teine , seda ei saa . Et häid ettevõtteid võib leida nii Funderbeamist või ütleme ühisrahastusplatvormidelt kui sealt , kuhu on investeerinud riskikapitalistid või Estbani dealflow'st . Häid ettevõtteid on igal pool , just kasvõi selles mõttes , et statistiliselt saame öelda , et noh , pooled startupidest , eks ju , kes saavad rahastuse , on ebaedukad , järelikult ülejäänud pooled on ju suhteliselt edukad , eks ole . ja seda edu esineb siis igal pool . Millised saavad edukaks , seda ju ei tea keegi . Et absoluutselt ei ole garanteeritud ka see , et need , kes tegid ühe väga hea exit'i , need founder'id oma teise ettevõttega õnnestuvad . Pigem statistika ütleb , et nad teise ettevõttega ebaõnnestuvad ja siis kolmandaga läheb jälle hästi . et seda nii-öelda pauk võib tulla igast luuavarrest sisuliselt . Loomulikult jah , tõenäosus võib-olla on suurem , eks ju , et need , kes seda juba korra läbi on teinud , et sealt tuleb pauk kergemini välja . ma mäletan , et sa kunagi ütlesid , et lihtsam on ennustada , millised iduettevõtted ebaõnnestuvad , kui need , mis õnnestuvad . Et mis need ebaõnnestumise kriteeriumid on ? Jah , seda kindlasti , et on teatud asjad välja kujunenud , mida pea kõik riskikapitalistid jälgivad , mis viitavad ebaõnnestumisele . Näiteks kui on mitu founder'it , siis nemad õnnestuvad lihtsamini kui üksik founder . Et seal on oma seletus ka taga , miks see nii on . Ja ütleme , kui on nii-öelda kodu ei ole korras , ehk ei ole õiget dokumente tehtud asjadele , IP ei ole korras , eks ju , ja noh , on suur segadus , siis tõenäoliselt noh , suure segadusega ka suurt ettevõtet ei kasvata . Siis kui ärimudelil unit economics ei pea paika , ehk kulud nii-öelda uue kliendi leidmiseks on suuremad kui temalt saadavad tulud , siis ka ilmselgelt väga kaua sellise ettevõtmisega ei ratsuta . nii et selliseid näitajaid , mis nii-öelda punaseid lipukesi , eks ju , mida rohkem neid on startup'i korral , seda tõenäolisemalt ta on ebaõnnestuja , eks ju , ja kui neid väga , väga palju on , siis ta ei suuda neid ka parimate konsultantide või nõustajatega , eks ju , abil korda saada ja järelikult nad ebaõnnestuvad , eks ju , ja kõige parem ebaõnnestumise näit on see , eks ju , kui ettevõte üldse ei saagi finantseeringut . ja kui nad finantseeringut ei saa , siis tõenäoliselt nad ei õnnestugi . olen kuulnud , et ei taheta väga investeerida niinimetatud pereettevõtetesse , et mis põhjus sellel on ? Kui ettevõte ei skaleeru , eks ole , siis ja neid nii-öelda pereettevõtteks peetakse siis mitte skaleeruvaid ärisid , eks ju , kus sa 2-3-4 , võib-olla 10 inimesega ajad oma väikest juurdelõikusäri nii-öelda . Mitte et ka seda ei saaks kuidagi skaleerida , et ma ei tahaks öelda ühegi tegevusvaldkonna kohta , et seda ei saa skaleeruda . Ikka saab , lihtsalt tuleb mõelda täpsemalt selle ärimudeli peale . Mis hetkel see äriingel liitub , et kas ta on juba , nagu öeldakse , vahel ka selles rollis nagu friend , family , fool või fan või ta ikkagi tuleb hiljem , kui esimesed kliendid on ka olemas , et mis see tüüpiline on ? Noh , ütleme niimoodi , et pigem alustavad ingelinvestorid on võib-olla selles FFF rollis , eks ju , et jääb siis üle mõistatada , millises F-i rollis nad on . Aga mida rohkem kogemust neil tuleb , seda rohkem nad siis vaatavad , et nii-öelda potentsiaalselt eduka startup'i kõik tingimused nimekirjas on täidetud ja rohelisi lipukesi oleks rohkem kui punaseid lipukesi . Millise F-i rollis sina oled kõige rohkem olnud ?
Oi, ma olen iga EFI rollis olnud. Et praegu mul laps teeb õpilasfirmat ja seal ma olen selles family rollis. Ja olen olnud ka selles fooli rollis ja sõbra rollis, et kõik rollid on läbi käidud. Kas ka edukalt? Ja ma arvan, et mu poisi kooli nii-öelda see startup on praegu äärmiselt edukas. Et neil läheb väga hästi. Tuleme nüüd tulevaste ettevõtjate juures tänasti juurde, et kuidas inimesed jõuavad ühe ära inglini, et kas nad lihtsalt saadavad e-posti, paluvad e-kirja, paluvad kokkusaamist, tulevad Estpani, kuidas see käib nagu, et kuidas jõutakse ära inglini? Seal on mitu teekonda, üks võimalus on see, et kui toimub mingisugune startup üritus, kas siis Latitude 59 Startup Day või Ajujaht, et siis paratamatult nad selle käigus puutuvad äringlitega kokku. Teine variant on see, et võtab otse näiteks Estpaniga ühendust või kui tal mõni nii-öelda tutvusringkonnas on mõni äringel, siis tutvustab oma ideed talle ja see omakorda siis ülejäänud äringlitele. Et need on need põhilised viisid. Ja kui sa oled need kaks PowerPointi nüüd kätte saanud, see kõige esimene asi, mida sa vaatad? Kõige esimene asi ma vaatan, eks mul on oma põhimõtte, et näiteks kuhu piirkonda ma investeerin, et ma täna eelkõige inglina investeerin Eestisse, fondina investeerime Baltikumi ja Soome ettevõtetesse, et kui nad ei ole Eesti ja ka Baltikumi ja ka Soome ettevõtte, siis tõenäoliselt ma ei hakkagi rohkem süvenema. Teiseks see, et kas nad on õiges faasis minu jaoks, ega nad ei ole liiga varajased, et kas on juba mingisugune nii-öelda kliendid oma rahaga või oma nii-öelda subscriptioniga hääletanud selle startupi poolt ja kas on näha seal mingisuguseid kasvuilminguid ja et kas unit economics on paigas ja kas on hea tiim. Ja siis ma tõenäoliselt räägin nendega ja siis arutame partneritega. Kui võtta nagu kolm sammast meeskond, toode või teenus ja turg, millega kõige rohkem juba õnnestutakse? Seda on raske öelda. Tõenäoliselt ütleme, kõige kriitilisem on ikkagi meeskond. Et kui toode oli vale või turg ei sobinud, et siis hea meeskond teeb kiirelt muudatused ja paneb asjad sobima. Kui tihti see juhtub, et tullakse nagu alguses ühe ideega ja suht kiiresti see hakkab muutuma selle iduettevõtte arenemise käiguse? Ma olen kuulnud kuskilt kedagi ütlemas, et iga eduka startupi esialgne pitch ei olnud see, millega nad edukaks said. Nii et võib öelda, et pigem see muudatus on tavapärane. Aga selle LinkedIn investoril, oles ka vaadanud näiteks selle Estpanis neid esitlusi, et tegutsevad nii erinevates valdkondades, et sa ei suuda ju kõike valdkondi tundi ja öelda, et kas seal on turgu või mitte, et kuidas sa siis lähtud sellest, kui sa niimoodi pimedas toas oled? Väga õige. Mõnesse valdkonda siis ei saagi investeerida või siis tuleb loota sõbrale. Et näiteks mina ei tea midagi mängundusest ja tervisesektorist ja siis kui seal on mõni väga huvitav startup, siis ma kuhu võiks investeerida, siis ma toetun nende inimeste arvamusele, kes seda valdkonda tunnevad ja arutan nendega läbi. Kui nemad oma rahaga sinna on valmis investeerima, siis ma võin kaaluda sinna kaasa investeerimist. Espanis on kokku 170 liiget ja sealt leiab iga valdkonna spetsialiste. Mida see ettevõtja kogemus on sulle kaasa andnud praeguses etapis single investorina? Võibolla kõige tähtsam ongi see, mida enne sai ka õrnalt puudutatud, et tasub olla selline yes man või jah inimene, et kui kuskilt terendab mingisugune võimalus, siis sellest võimalusest kinni haarata ja alati saab ära tappa need ideed, mis hästi lendu ei lähe. Sest
ja siis noh , kogu see igapäevane äritegevus sisuliselt seisnebki otsuste või valikute tegemises , kõigega ei jõua tegeleda , eks ju , ja sa pead alati siis valima selle , mis pikas perspektiivis kõige tulutoovam on , kas siis isikliku arengu perspektiivis või siis rahakotile . aga kui sa oled nagu sellises kahvlis , et tulevadki sulle poisid-tüdrukud , räägivad väga hästi , noh , müük ja turundus on paigas . ja siis on teised poisid-tüdrukud , kes seda nii hästi ei tee , aga noh , tegelikult idee tundub nagu vinge olevat , et kas seal on nagu ikkagi eelis nendel , kellel on hea suuvärk ? no siis ma ütlen , et ma magan selle mõttega ja räägin Frediga või räägin Skipperiga . et üks on mul poeg ja teine , üks on 3-aastane poeg ja teine on mul kass . Et mõte sellest tegelikult jah , et tasub mõttega magada ja emotsioon sellest otsusest välja saada ja kaaluda kõiki neid punaseid ja rohelisi lipukesi ja teha võimalikult ratsionaalne otsus . aga noh , täielikult ratsionaalseks ei ole ka võimalik minna , mingi annus emotsiooni jääb ikkagi sisse ja kõhutunnet . Et osaliselt kõhutunne toetub ju ka varasemate perioodide kogemusele  Millist iduettevõtetega sa oma portfellis , mille üle sa kõige uhkem praegu oled , tänase seisuga ? et üks sai just maha müüdud , aga ütleme , Fractory , Foodtox , neid tasub kindlasti jälgida . ja võib-olla siukse uue tulijana Coursi . Need on viimased sellised lisandused minu portfelli . ja kõige suuremad õppetunnid ? õppetunnid siis millega seoses ? iduinvesteeringutega . Noh , kõige olulisem ikkagi ongi , et kui keegi hakkab iduinvesteeringuid tegema idufirmadesse , siis see , seal ei saa teha nagu investeeringut ühte firmasse raha teenimise eesmärgil . et kui eesmärk on raha teenida , siis tuleb ehitada kindlasti portfell , sellepärast et ette ei ole võimalik öelda , milline nendest ettevõtetest saab edukaks , milline ei saa edukaks . et see võib tuua igasuguseid üllatusi ja kindlasti ei tohi sinna panna raha , mida ei ole kahju kaotada . sellepärast kui , noh , kui see on emotsionaalselt ikkagi väga raske , see raha kaotamine , siis tervisekaotus läbi selle nii-öelda närvipinge võib olla oluliselt suurem kui see potentsiaalne tulu potentsiaalsest heast exit'ist . mitu idu sul portfellis on praegu ? ma päris täpselt ei ole kokku lugenud , aga otseinvesteeringuid kuskil 10-15 ja läbi startup Wisecase'i portfelli umbes vist on ka kuskil 15 järgi neid , 15-20 . Kui tihedalt sa nendega koostööd teed , kui palju sa jälgid , mis nad teevad , kui palju sa nõuad mingit aruandlust , kui palju sa teed koosolekuid , kui aktiivne sa oled nende 15-30 ettevõttega suhtlemisel ? see natuke sõltub , mis faasis nad on , et teatud hetkel , ütleme väga varajases faasis suudab startup'i päris palju nõustada . aga siis , kui startup on juba mitu aastat toimetanud , siis nad kasvavad sinust üle ja on igas võtmes targemad kui investor . et siis ei saa enam väga palju kaasa aidata . et see , sellest tulebki see , et rohkem tegelen nende investeeringutega või nende iduettevõtetega , mis on varasemas faasis ja just äsja investeeritud . aga see on pigem niimoodi , et te lepitegi kokku , et mingi regulaarsusega on need mingid kokkusaamised või lihtsalt , et nad tulevad ise , kui neil abi vaja on või toetust vaja on , kuidas see toimib ? üldjuhul on startup'iga kokku lepitud , kas nad annavad igakuise või kvartaalse aruandluse . ja kui ma ise olen olnud lead investor , siis kahtlemata olen ma ka ise aktiivne , sest mul on teatud vastutus kaasinvestorite ees . kas startup peaks seda lead investori nõu kuulda võtma või on tal õigus ka eriarvamusele ? Startup peabki kõik otsused ja valikud ise tegema . ta kuulab lead investorit , teisi investoreid ja ema ja jumalat ja keda veel ja siis teeb kõik oma otsused ja valikud ise , et kui ta hakkab toimetama mingi konkreetse investori näpunäidete järgi , siis see ei ole enam selle startup'i asutajafirma , vaid siis on ta juba selle investori firma ja siis sisuliselt langeb ka vastutus investorile , aga tema ju igapäevaselt sellega ei tegele . nii et see on väga , väga paha kombinatsioon , kui ,
kui investor muutub liiga häälekaks. Teatud juhtudel muidugi, ütleme niimoodi, et kui asutajad nii-öelda näiteks üritavad teha ebaseaduslikke samme, eks ole, siis lead investor õigel ajal jaole saab või investor üldse ja neid korrale kutsub, siis loomulikult on see koht, kus founder võiks seda nõuannet kuulda võtta. Kui palju sa loed näiteks Funderbeamist või Fundwise'ist või sarnastest portaalidest raha kaasavate ettevõtete tutvustusi ja neid numbrid vaatad seal, et teed sa seda või see pigem ei tee seda? Enne investeerimist. Jah, või üldse huvi pärast, et kursis olla, mida pakutakse seal pool? Ma ei ole väga palju vaadanud, ma olen ise teinud Funderbeamis vist nüüd kaks otse investeeringut ja kaks siis kinnise sündikaadi investeeringut läbi Funderbeami. Ja et ma igapäevaselt ei väga palju ühisrahastusplatvormi startup ei jälgi sellepärast, et ütleme mis on väga oluline Ingli jaoks on see, et tema ettevõtted saaksid ka jätkurahastuse ja selliseid summasid nagu täna Bolt on tõstnud, eks ole et nendega võiks selliste summadega võiks ära finanseerida kokku väga väga mitme ühisrahastusplatvormi kõik ettevõtted, eks ju, et need on väga suured summad, kas need ühisrahastusplatvormid on suutelised nii suuri raha summasid oma järgmistes raundides kaasama või mitte, seda ei tea, et selle kohta ajalugu praegu puudub. Et mul on kergeid kõhklusi selles osas, nii et ütleme ühisrahastusplatvormide investeeringut tehes ma pigem vaatan seda, et kas ta on sotsiaalselt huvitav või õnnestub sealt varasemalt väljuda, et kas sealt tuleks mõni nii-öelda unicorn, ei tea, elu näitab, et unicornid tulevad tüüpiliselt kuskil 1% või vähem juhtudest kõikidest investeeritud startupidest. Nii et nii palju investeeringuid vist ei ole seal veel tehtud. Aga turunduses lubavad kõik ju, et järgmine üks arvik on just meie omad. Vaat kui keegi sellist asja lubab, siis ma oleks väga ettevaatlik, et see vist isegi ei käi kokku seadusega. Tuleme veel selle ühe tundliku teema juurde, mis ikka kirgi kütab, et kus kohas tulevad need iduettevõtete väärtused. Et ettevõte on nädal aega tagasi asutatud ja juba on väärtus miljonites, et mis müstika seal taga on? Seal on kaks asja. Üks on see, et kui kiiresti see ettevõte on suuteline kasvama ja teine asja on see, et see ettevõte peab olema ka pärast investeeritav. Et kui ma Inglina investeerin sinna 10 000 ja võtan pool ettevõtte aksepakist endale selle eest, siis mitte ükski teine investor ei ole sinna valmis rohkem investeerima. Ja siis nad ei saa ka kunagi unicorniks. Ma korra tahaks küsida täpsemalt selle, et kas selle kohta, et kas ettevõtte saab rahastust, siis ütleme näiteks Ingel investoritelt, venture capitalit või Funderbeamist, et kas kuidagi võib see takistuseks ka saada, kui omanike ringis on näiteks läbi Funderbeami hulk investorid sees või ei ole seal täna mingit mõju? See väga raske öelda, see seal kokkupuude on minu hinnangul jäänud üsnagi hõredaks nagu venture investeeringute ja siis Funderbeami investeeringute vahel. Et kui ma ei eksi, siis mingisugune asi osteti vist Fundwise'ist välja ja mis sai siis hiljem venture raha, aga ma väga täpselt ei ole analüüsinud, et probleemiks mõned investeeringud tõenäoliselt on Funderbeamis liiga kõrge valuatsiooniga, et professionaalne investor ei oleks investeerinud sinna sellistel tingimustel, et seda võib kindlasti esineda. Ja mis ma oma peas veel mõtsin, mis ei pruugi olla tõsi, et mõned riskikapitalistide poolt investeeritud ettevõtted hoiavad väga kiivalt
salajas nii ettevõtte väärtust kui igasuguseid majandusaruandeid. Ja kui seal on väga palju omanike läbi ühisrahastusplatvormi ja seal kaudu peab ka raporteerima, siis siin võib tekida väike konflikt, et kui suured investorid ei taha, et info läheks laia maailma, eks ole, et siis mis nad siis teevad, no üks võimalus on kindlasti osta need väike investorid välja näiteks. Mm-hmm. Ja miks nad ei taha, et mida nad kaadavad? Et... Ei oska öelda, konkurents äkki. Ja siis teine, kuulates nii-öelda teie juttu siin enne, et tiimil on väga suur roll ja ma olen vaieldamatult nõus sellega, et ja sa ise mainisid ka Ivo, et sa ikkagi oma portfelli ettevõtetega või potentsiaalsete portfelli ettevõtetega pead nii-öelda vestlusi maha ja siis pärast kas siis pojaga või kassiga pead veel jätku vestluse maha. Nii. Et milliseid süksid kriitilisi küsimusi või teemasid sa katad potentsiaalse portfelli ettevõttega, kes siis tuleb sinu käest finansseeringut küsima? Ja eks ma siis püüan need rohelised ja punased lipukased kõik välja selgitada. Et see nimekiri nendest asjadest, mida kõik vaadata ja arutada, on päris pikk. Et võibolla jah, kõige olulisemad ongi aru saada sellest tootest ja turust ja kuidas nad seda turgu saavad. Ja et unit economics oleks paigas ehk kliendi leidmise kulud kordades väiksemad kui kliendi poolt saadav tulu. Tiimi dünaamika, kuidas tiim toimib, nad peavad olema suutelised kasvama seal 10, 20, 100, 200 inimeseni, eks ju, kuidas tööd on jaotatud, et väga, väga tihti osutub probleemiks founder ise, et tema osutub pudelikaelaks, eks ju, kõik asjad peavad läbi tema käima, aga tema tundide arv on ka piiratud. Unest jääb üle, eks ju, maksimaalselt 16 tundi, eks ju, sinna ei mahu liiga palju asju, et ta peab olema suuteline vastutust ja õigust jagama oma meeskonna kaaslastega. Mm-hmm. Oskad sa äkki mõningaid mõtteid jagada, mis on veel võibolla enim levinumad vead, mida alustavad iduettevõtjad teevad või süks, et mis sulle silma on jäänud? Võibolla üks kõige suuremaid vigu on see, et nad võiksid rohkem siis oma mõtetest ja ideedest rääkida teistele ja neid mõtteid valideerida teiste peal. Ja mis tihti peale juhtub, et kui enam ei lähe nii hästi, siis kuidagi tõmmatakse lukku, ei raporteerita ja öelda seda, et kuule, meil on nagu kehvad ajad, et äkki saate abiks olla, vaid just kui nii-öelda tõmbavad lukku, ei räägi sellest midagi ja siis kui investor saab teada, siis on juba liiga hilja, ei saa investor ka enam midagi aidata. Et seda on mõned korrad olnud näha. Mm-hmm. Ja kui pöörata mündi teise külje peal, et millised vigu teevad alustavates ettevõtetesse investeerijad kõige enam või siis investorid? Oskad sa mõningaid mõtteid tuua? Eelkõige see, et kui ütleme ei ehitata üles startup investeeringudest portfelli, see on nagu investori enda poole pealt kõige suurem viga. Võib juhtuda, paaril korral on olnud ka seda, kus esimesed investorid võtavad liiga suure osaluse ettevõttest ja sisuliselt lõikavad sellega ära võimaluse siis järgmistes finansseerimisringides osalemiseks teistel investoritel, et founderitele jääb liiga väike osa ja ütleme, ebaproportsionaalselt uus suur osa on ühel investoril. Et kui siis, palju peaks asutajatele jääma, et nende motivatsioon säiliks? Seal on erinevaid niisuguseid variante, et kuldlõige võibolla on kuskil ütleme 70-80% A-raundis võiks jääda veel alles neile ettevõttega igapäevaselt seotud inimestele. Ja siis kui küsida võibolla natukene
Funderbeami ja Fundwise'i kontekstis ka näiteks, et noh, seal valdavalt on, eks ole, sul on valuatsioon ette antud ja kõik see info, et kui palju siis tõstetava rahaga suhtesse ettevõtt, noh, sa siis protsenti nii-öelda saad läbi sündikaadi, et oskaksid sa äkki investoritele sellistes tingimustes ka mingisuguseid soovitusi anda, kes, kus noh, neil ei ole enne seda arutelu, et okei, ma annan sinule nii mitu tuhat või miljonit eurot ja siis ma saan vastu nii palju osalust, et seal on see Funderbeamis just kui lead investori ja ettevõtte vahel juba kokku lepitud. See on see kokku lepitud, ütleme, kui see tundub nagu ebarealistlikult kõrge, siis alati saab jätta investeerimata. Väga raske on öelda, mis on see mõistlik summa, eks ju, see on igal juhtumil erinev. Aga noh, teisest küljest vaadata sellegi, ütleme, kuna Funderbeamis saab pärast kaubelda nende aksetega, noh, nii öelda aksetega, siis see liiga kõrge valuatsioon ei pruugi olla ka probleem, eks ju, kui ma saan kahekordse kasvu pealt, eks ju, oma aksed näiteks maha müüa ja sellega ikkagi korralikult teenida. Mm-hmm. Aga loomulikult peab vaatama ka likviidsust, eks ju, et kui ma investeeringuna Funderbeamis näiteks panen 100 000, siis seda maha müüa võib olla päris suur tegemine. Mm-hmm. Head mõtted. Paavo, sul olid mõned küsimused võimaluste, investeerimisvõimaluste osas. Mina tahtsin teilt kõigepealt küsida seda, et mul sa korra mainisid, et on nii otse investeeringuid kui ka sündikaate, et kumba sa muidu eelistad? See natukene sõltub ka sellest, et kui suur on see summa, mida sa inglina, investorina saad ja tahad investeerida. Et kõige väiksemate summadega saab kindlasti investeerida ühisrahastuses, kiirelt kasvavatesse iduettevõtetesse, riskantsesse varaklassi, siis siukse 5000 tiketiga saab juba investeerida Estbani sündikaatides, näiteks neid, mis me teeme Startup Day ja Latitude'i kõige investeeritavamasse ettevõttesse või ajujuhis. Ja otse investeeringuks üldjuhul, ütleme, see summa peaks hakkama kuskil 20 000-30 000 ühe ettevõtte kohta, sest ettevõtte cap table'it või nii-öelda seda aksionäride või osanike nimekirja ei saa ajada väga pikaks, sest see tekitab probleeme nii-öelda järgmistele investoritele, et kui seal on 100 eraisikut, kellega peab nii kui asju kooskõlastama, siis ei kõla väga, väga hästi. Korra küsin, et see Estban käib meil siin vahepeal läbi, et Eesti äriinglite assotsiatsioon, et mis klubi see selline on, et kuidas sinna pääseb, keda sinna vastu võetakse? Just, Estban on Eesti äriingleid ühendav mittetulundusühing ja meil on seal kokku 170 liiget. Liikmeid on mitmetest riikidest, seal hulgas ka Jaapanist ja Euroopa erinevatest riikidest ja Ameerikast üle maailma igalt poolt. Ja meie eesmärgiks on investeerida startupidesse ühes koos või eraldi jagada dealflowd. Me koolitame kindlasti investoreid, mida vähem investorid teevad vigu, seda investeerimisel, seda rohkem raha jõuab headesse ettevõtetesse. Ja me ka sündikeerime investeeringuid selleks, et saaks investeerida kiirelt kasvavatesse ettevõtetesse väiksema summaga. Startupide poole pealt aitame neid koolitusega. Meil on praegu hetkel kaks programmi, mis on kaasrahastatud Euroopa Liidu poolt, kus me koolitame startuppe ja aitame neid näiteks investor valmidusega. Ja ökosüsteemi silmas pidades oleme otsustanud teha siis need investeerimissündikaate Eesti startup ürituste parimatele, ehk siis Startup Day, Latitude ja Ajujaht, igal pool paneme välja siis kuskil 100 000 kuni 250 000 investeeringu kõige paremasse ettevõttesse. See toob rohkem startuppe osalema nendele üritustele. Eesti sattub rohkem kaardile ja kui siin on rohkem häid startuppe, kuhu investeerida, siis tuleb siia ka rohkem investoreid üle maailma ja kogu see ökosüsteem saab kõva boosti.
meie vaatajate hulgas on kindlasti ka inimesi, kes võib-olla pole ühtegi investeeringut teinud, võib-olla omavad mõnda aksjat või teist korterit. Et kas sa soovitad idu ettevõtte osalust esimeseks investeeringuks või mitte või millal tasuks üldse idu investeeringute peale mõelda? See on väga oluline jällegi see portfeli ehitamine, vaat kuna investeeringud tehes sa ei tea iialgi, kas sellest saab edulugu või mitte. Sa võid ka raha kaotada ja peab olema valmidus seda raha ilma suurema nututa kaotama, et ei tohi sellest kahju olla. Ja kuna on vaja ehitada portfell, eks ole, ja oletame, et investor soovib teha siis seda läbi otse investeeringute startupidesse, et siis 20 investeeringut ja 20 000 ettevõtte kohta, see teeb kokku 400 000, tal peaks olema siis 400 000 raha mõne aasta jooksul, eks ole, mida ta on valmis investeerima ja see ei saa olla tema nii-öelda see raha, millest ta elab, eks ole, et see peab olema raha, mida ta on valmis kaotama, võib-olla siis 10% või 20% tema kogu nii-öelda likviidsest varandusest, et selline matemaatika tasub läbi teha ja siis saab teha selle otsuse, et kas startupidesse või kasvuettevõtetesse investeerimine on tema õige valik. Aga Funderbeamis 500 euroga kätt proovida? Absoluutselt. See on väga hea võimalus ennast asjadega kurssi viia. Üritada aru saada startupist, nende aruandlusest ja kogu sellest ökosüsteemist kindlasti. Aga mis su tunnete või emotsioonidega sina loed neid uudiseid, et midagi märgiti 10-kordselt täis ja nii edasi, et mis sind valdab? Hea turundus. Kindlasti on see ettevõtte ka järelikult väärt ja kuidas seda väärtust mõõta, et ta võib olla selline emotsionaalselt tähtis kellegile, on see siis jäätis või õlu või mingisugune viis rohe energiat toota, mis iganes, et kui ta mulle läheb korda, eks ju investeerimishuvi võibki olla ju suurem, see ei tähenda seda, et see ettevõtte ütleme sellist valuatsiooni näiteks väärt oleks, et see otsus ja valik ja analüüs tuleb ikka ise endal teha. Ja, aga hakkame siis vaikselt äkki koomale ka tõmbama, et siin oleme juba üksjagu vestelnud mõned lõpuküsimused sulle Ivo, et kui sa saaksid kõik kogu tänaseks kogunenud kogemust arvesse võtta ja nooremale endale pähe istutada üks kuni kaks tarkust, mida sa oled tänaseks õppinud ja kogenud, et millised need oleksid? Ma eelkõige soovitaks võtta sellise sama positiivse ellusuhtumise ja sellise jah, mina suhtumise, et kui nii-öelda kui koolipingis, eks ju istudes tuleb õpetaja küsima, et kes saab mulle appi tulla toole või laudu tõstma, eks ole, et siis aja käsi püsti ja mine tea, mis sealt tuleb, äkki õpetaja siis pakub sulle midagi huvitavat vastu ja niimoodi kõigile võimalustele jah öeldes, eks ju saab teha oma head valikud, on millest valida, et kui kõigele ei öelda, siis olen päris kindel, et sinu elus ei juhtu mitte midagi. Ja seoses kasvuettevõtlusega, millises infoväljas sa igapäevaselt viibid või milliseid blogisid, raamatuid sa soovitaksid kuulajatel, vaatajatel kindlasti uurida? Et mis nüüd puudutab Dealflowd, eks ju, siin on internet on seda infot hästi palju täis ja väga palju Dealflowd jagame ka Espani kaudu. Võrgustumine on hästi oluline, ehk kui on huvi startup ettevõttes investeerida, siis kindlasti tasub tulla Espani liikmeks. Ma ise kuulan väga palju nagu sellist avaliku meediat, ma ei jälgi, see on liiga palju müra. Aga selleks, et uudistega nagu kursis püsida, loen ERR-i infoportaali ja, või uudisteportaali ja siis kuulan NPR-i podcaste, see on sellainen USA kallakuga, et maailma uudistega kursis olla. Ja
küllaltki palju sellisel inforuumil oma osa on ka nii-öelda Slacki kanalitel, mis investorite vahel on, ja seal jagatakse ka päris palju infot maailmas toimuvast. Väga hea, Paavo, soovid sa. Mõni raamat ka. Raamatud on päris palju, aga ma soovitan lugeda läbi minu enda kirjutatud raamat, seal on kümneid ja kümneid raamatusoovitusi ja ka sellest, kuidas oma väikest ettevõtet suuremaks kasvatada. Nii et enne kui raha lugeda, loeme raamatuid. Absoluutselt. Aitäh, äriingel Ivo Remmelg, tulemas meie jõulusaatesse. Investeerimisklubi 2.0 37. saade on sellega läbi. Aitäh, et olite meiega. Meie tänane video- ja heliingel oli Heliise Lomp ja saatejuhid Markus Roogna ja Paavo Siiman. Lahkeid päkapikke teile, põnevat uut aastat ja tugevat tervist. Aitäh ka minu poolt. Head jõuluaega.